Awal, ad d-awiɣ awal, bien sûr, ɣef la JSK. La JSK uɣalen ɣer uheggi, akken t-id-nnan iḍelli, uɣalen ɣer les entraînements deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di Buxalfa, di Tizi Uzzu. Yeɛni wid yuɣalen, ulac, y a pas de communication ɣef yismawen, neɣ seknen-d kra n les vidéos akkagi, wid yuraren i yettwassnen déjà di la JSK, i mazal-iten, donc, ur beddlen ara amkan, ad qqimen di la JSK, seknen-ten-id, mais mačči akkit, ur iban ara tura aṭas n wawal yetteddun, yetteddu surtout ɣef Berkan. Berkan ad yili yegzem-itt d ṛṛay-is bac akken ad iruḥ ar tmurt n berra, ɣer la Belgique neɣ la Belgique principalement, anda yiwet n terbaɛt tebɣa ad trekruti ar henna. Yetteddu lehḍra ɣef wayakini. Ma d les recrutements, ar tura ulac acu i d-ibanen. Ur d-iban ara ma yella recruting, d'une part, yiwen ad yefhem acu ɣef ur d-qqaren ara yimḍebbren, ur d-ttcommuniquin ara ma yella recruting neɣ xaṭi. Xeẓru kan taqsiṭ n wemyurar-nni i nwan ad t-id-awin deg Uqbu, yefka awal-is ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen, yefka-d awal-is i terbaɛt n la JSK, belli dayen ad d-iruḥ, tteklen ad d-iruḥ, taggara waqila ad yawi abrid nniḍen. Donc, am wakken tettwakellex la JSK, imi ahat s rrwaḥ-nni i niqal ad d-iruḥ la JSK, yessuli ssuma-s, tessuli ssuma-s, bac akken ad iruḥ ar yiwet n terbaɛt nniḍen i Lezzayer Tamaneɣt, heddren d CRB, mais mazal ur d-iban ara tura, ur neẓra amek i tefra temsalt. Xaṭer même la JSK tezmer ad tezɛef ɣef wayagi, tezmer ad as-txedem aɣbel, ḥaca kan, ḥaca kan ma tsemmeḥ, maɛlic, tin iruḥ ad truḥeḍ, ulac fell-as. Mi d acu, taqsiṭ n wemyurar akkin n Uqbu, i niqal ad iruḥ ar la JSK, taggara ad iruḥ ar wanda nniḍen, ibeggen-d belli d lɛali la discrétion. Ur ilaq ara ad tteffɣen yismawen, ama d ayen stenyan, iṭṭef-it, iruḥ-d, ma stenyi, ama d lebɣi, ur stenyan ara dakini di lbiru n la JSK. Ilaq ad d-afen amkan anda nniḍen, anda tella discrétion absolue, bac ad d-iruḥ ar dinna ad yestenyi. Mačči ad d-iruḥ umyurar, ad t-id-walin, iruḥ ar la JSK, ma d netta kan i d-iruḥen, iruḥ-d s wudem-is akkagi, yebɣa zeɛma ad iḥewwes ar dinna, umbeɛd ad as-yini contactin-iyi-d, umbeɛd tirebbuyaɛ nniḍen ttazzalent ad t-awint. Twalaḍ, c'est des manipulations, tiswiɛin, llan les managers i ixeddmen imahat leḥwayeǧ akk-nni, anda, bac ad ssalin amyurar-nsen, c'est contacti-t-id la JSK. Ah, c'est sûr, umbeɛd les réseaux, les réseaux teẓram, n'importe qui yekteb les réseaux, c'est pas comme des journalistes, les journalistes assermentés. Eh oui, nekkni ur zmireɣ ara ad awen-id-awiɣ, ad awen-iniɣ amyurar recrutin-t-id, netta ur t-id-recrutin ara. Neɣ contactin-t-id, netta ur t-id-contactin ara. Ur nezmir ara ad neskiddeb. Tandis que les réseaux, yezmer ad k-id-iger lekdeb ameqqran, ni vu ni connu, ur t-ssinen ara, donc ulac fell-as. Donc, voilà, la discrétion absolue, ilaq ay ma yestenya, melmi yestenya, ṭṭfen-as lkunṭra-ines, tefra temsalt, xlaṣ, ulac lhedra, ulac lhedra dinna, ur yezmir ara ad iruḥ ad as-yini rwet-iyi-d les papiers-inu ad ruḥeɣ. Ur k-n-ttarraɣ ara les papiers. Ilaq ad ten-txellṣeḍ ɣlayet bac ad truḥeḍ. Ah, c'est comme ça. Donc, ilaq la prudence, yeɛni, les dirigeants n la JSK tura amek xeddmen, mais ilaq la discrétion, la prudence, ulac laman. Tura kul yiwen yettqellib les intérêts-ines. Lmanager yettqellib les intérêts-ines, amyurar yettqellib les intérêts-ines, imḍebbren ttqelliben leurs intérêts, ilaq ad ttḥadaren i temsal-agi. Donc, tant que tamsalt ur tefra ara, ur stenyan ara, c'est pas la peine de le dire, neɣ de le déclarer, neɣ de le donner, ad tefkeḍ isem ḥedd n yimyuraren belli ataya ad d-iruḥ. Donc, ilaq leḥder deg wayakini, axaṭer ma ulac, am wakken ad yerbeḥ yiwen, ad yerbeḥ deg uɛrur-ik, ad k-ikellex, ad yerbeḥ deg uɛrur-ik. Netta yettqellib ad yessali la cote-ines, ad yili umyurar, yettqellib ad yessali la cote-ines f uɛrur n la JSK. Eh oui, c'est une JSK tkuntakti-yi-d, ad tt-ketben en avant, ad tt-uqan, ad t-rren d ajewwur exceptionnel, netta ulac deg-s. Umbeɛd tirebbuyaɛ nniḍen zemrent ad azzlent, ad ssalint. Yezmer lḥal wid yellan diɣ i trebbuyaɛ-nni diɣenni ttqelliben kan ssebba-yagi bac ad t-awin, ad msefhamen yid-s. Akken teẓram nekni, le domaine n football,